Si Akashvani Itanagar station e, siyum ke Adi pebem irop dung, kera pelutat agomem tatpaye, Lebina si Oter Karpu. Prime Minister Narendra Modi, India e yepenamlo, Viksit Bharat idope, igamone, lesing lemo atiem, aido aimang agomem, citizen em lulangkam, suti kakollo Allah lugaptung. Modi bí ludone, gekana tagying detak arang delokke ila, nation si deddena, idung itok agerem ibomla, ageranamem kado kado pe ibomdum lukan bito. Silo takam citizen e mete sidung, nation si ageke lemo genam nitom paksong atiem kerang kerang pe ibomla lodum bomdung. Jan Bhagidari legangem lukandola public e imen genam si democracy em kampomodum lukan bito. Bí public em menggul menggedola ludone, national welfare legape sekena botteruna decision labo sinam si turgu dale agerem lukan bito. Viksit Bharat em edi monam legape menggul dola depe ilangkam lunam agomem lubolangkam nation em teloke kadu sidope imolangkam lukantung. Itanagar Doimukh delokke Sagalee Assembly Constituency lok Election Expenditure Monitoring, EEM em melokke lunga delo Yupia lo election legape expenditure monitoring system em iliknam legape peboko ibosito. Electoral process lo EEM si depe idung delokke dekena abal ko gekaim kadope imoyem menam dum lugadola EEM lok nodal officer Koda Bhat team members kídar em ager ipenam, kape tatpenam, delokke dekena somoilo iyem lunam agomem, aipe ibolangkam lugap bomto. Konoke lunga delo DEO Jiken Bomjen, MCC, Transport, EVM, MCMC, Accommodation, Training, Postal Ballot, cVIGIL, SUGAM, Observer, Polling Day, longalo, National Officer binam kídarem, bodem, success dope, bidope agerem, ibolangkam rogobomtu. Confederation of Service Association of Arunachal Pradesh, COSAP e, meloke lunga delo, state government em, sorkari sakori ina kídarem, Lok Sabha delokke state Legislative Assembly lok election duty lok bilik namem security em aipe melik bilangkam rogubomtu. Election somoi lo poll official em target dum lukandola election no candidate hana legape tolik mang delokke ager iya binam pekom mang depe ila sorkari sakori inem target mapekam lubomdola ager ipenam emdan lekobosidola success dope imolangkam COSAP e lukantu. New Pension Scheme, NPS, Old Pension Scheme, OPS em, ijunitang agerem ibolangkam government em lubomtu. Meloke lunga delo Doimukh lok Rajiv Gandhi University e National Assessment delokke Accreditation Council, NAAC lok Cumulative Grade Point Average, CGPA, 4 lope binamem 3.028 grade lok patung. RGU lo Vice Chancellor Professor Saket Keshwa lukandone si takam si RGU ekum erang lok idung itoge delokke university e poripokongem telokke kaji sidope mibom sila academy em gaiya dope idung delokke standard kadope mibom sikolok inamem lukan bito. Si university lok faculty, staff, student, delokke stakeholder takam lok tornampe ager gerbonamem lukan bito. Gekana polo delo NAAC peer team lok kenit members ko university em kangatoka. Team de NAAC lo buluk kanganam report em melik toku. NAAC accreditation si 2029 ditak March poloke loying kolang longum tarik telope valid yem lukan bitung. Aki lo cancer genam pesorunam kinam e bojeyape inam legape takame lekobosi dola delok legape poririna kídare itum dope ila apek rupe Arunachal Pradesh lok Ziro Valley lok Eastern Cancer Society em lekobosi dola Guwahati lok Dr. B Borooah Cancer Institute, Guwahati lok NIPER, Guwahati lok IIT, RGU, delokke Tertiary Cancer Center, TRIHMS kídare mata kata agerem ibo dola kinam aimanam sim ipak dope ibo situng. Meloke longa delo office chamber lok pebo inam lo Lower Subansiri lok Deputy Commissioner Vivek SP kom dumin geto. Delokke takam stakeholder angu angu kídar lokke kom ala duumín getto. Dr. B. Borooah Cancer Institute lok Professor of Head delokke Neck Oncology Department Dr. Ashok Ker Das duumín gedola lukandone gastric cancer si Arunachal solo bojerupe kayadung, apekpe zero lok padum lukan bito. Aimanam kenmanam atí pílen namem akilo dolík sila ikolo tapum kala dumasali dola apin donam delokke asi tínam lok bojepe dobai kusireng kala ikolo sikinam si akilo ala bojeyape kimodum lukan bito. Lutad agom sim nolu Akashvani Itanagar station nok tatpadung. Meloke longa delo Longding District lok enna Arunachal Pradesh State Transport APST gína bus e accident na kedon erak lokke hullella midum atel ko sikai. Delokke midum kendit amiko bojerupe tapeter iketum lukan bitung. Accident na gímang de Wokha Circle Headquarter lok Sangkau dolung anin nok First Nala Sanggo korong lo itum lukan bitung. Sikana amisi driver e bík amíne Huai Permanandan Singha em lukan bitung. Bojerupe tapetar iken nam abídem Dibrugarh Medical lo treatment idope melíkto. Olenna APST bus delo 19 passenger ko ento. Delok enna kídar de Longding District Headquarter lok Kani dolu lokke kem SP Dekio Gumja bí lukan bitung. Sa sium ke lutad agome debong.